Koktisalo kaisa kotor patimung nukna kwlaikha Teliamurani rail station. Trisabarini Lokhai bazaro rail gari bai thutaijagwi langma chokha khoroknwi railni sebok. Juda khoroknwi rok khe dukhu mankha. Swrapsa jorani bagwi railni thangphai mwthagwi rwjakkha. Koktisalo Rajakhoro thangnai rok belai khe biyalo kwlaikha. Tamo khainai bro tongnai wngwi aro tongnai lukurok railni tang bedego thangwi jotono kok tisalaikha. और इतना पैसेंजर यहाँ पर खड़ा है क्या? क्या वो पैसेंजर खड़ा है आपका? Koktisalni rail kaisa swraimung wngwi hasteo tongrwkkha. Railni engine samrogwi manya wngwi khoroknwi sebokno tanleo thangwi thutai rwkha rail. Aboni logi logi Teliamura stationni mampli kirima singchangwi nukjakkha. Uttar Pradeshni Akhil Yadav bisi umor 53 tai Badalpurni Rakesh Sinha umor 55 thutaijagwi logi logino aro langma chona kwlaikha. Rail engine samrogwi manya wngwi thutaijagwi langma chonairokni mangkwthwi siprakjagwi yang ayang wngwi thangkha hwnwi bisingni koktwma mankha. Tai aro Uttam Sarkar bai Biplab Mondol mungwi khoroknwibo belaino dukhu mankha hwnwi bisingni koktwma mankha. O patimungni bagwi railni thanglaisu mwthagwi rwjakkha. Biyalo kwlaina nangkha aro tongnai lukurokbo. और जिरानिया साइड से इंजन भी आ रहा था। हाँ सर। हम लोगों का 147 के 34 में, हाँ, टर्निंग है। टर्निंग में से इंजन आया, इंजन हार्न नहीं मारा। इंजन नहीं हार्न मारा, इंजन नहीं हार्न नहीं मारने के कारण ये लोग ट्राली अपना चढ़ा रहे थे और ट्राली आगे आगे जा रहा था, इंजन पीछे से आके धक्का मार दिया। और इन लोगों का दो आदमी का तो एक ही जगह, उसी जगह डेथ हो गया। ऐसा बात है कि हम लोगों का जेई सर का एक ही जगह, जेई सर और एक है जो चालक है उसका, ट्रॉली का चालक, उसका उसी जगह डेथ हो गया। সিটে তো অনেক পেশেন্ট আমরা নিয়ে আসি। আচ্ছা। ওটা তো পেশেন্ট আছে, একদম সিরিয়াস পেশেন্ট আছে। আচ্ছা, তো এরপরে আমরা অনেক দূরে যাই। আচ্ছা, তিনজন তখন গাড়ি ভাড়া হইব, আমরা 2000 গাড়ি ভাড়া হইব, আমরা কেমনে যাইমু? খুব সিরিয়াস কন্ডিশন আছে। কেমনে যাইমু আমরা? এখন কতটুকু সময় যাবত আটকে রয়েছো তেলিয়ামুড়া স্টেশনে? তারা প্রায় 2 ঘন্টা শুনে ওই আর, 2 ঘন্টার উপরে ওই আর। 3 ঘন্টা, 3 ঘন্টা, 3 ঘন্টা। তো তারা কি বলছেন আপনাদেরকে? তারা কয়, তারা তো 5 মিনিট পরে ঢুকবো, 10 মিনিট পরে ঢুকবো, এরকম কই। হ্যাঁ, আধা ঘন্টা, আধা ঘন্টা কইয়া। তো এখন আপনারা কিরকম সমস্যার সম্মুখীন হচ্ছেন? আমরা ওখানে বাড়িতে কিভাবে যাবো? 1.5 ঘন্টা হইছে। কই থেকে কই যাইবা? মনু থেকে আগরতলা। তো কোন স্টেশনে দাঁড়ায় রইছো? তেলিয়ামুড়া। কি কারণে দাঁড়ায় রইছো জানো নি কিছু? না, এটার বিষয়ে জানি না। কি মনে করতেছো আর কতক্ষণ লাগবো? তারা তো কইতেছে আরো আধা ঘন্টা, আধা ঘন্টা টাইম দিতেছে, কিন্তু ছাড়তেছে না। Tungphlama salo chwrai bwsa tai sak hamya borok rokbo biyalo kwchakha. Dharmanagarni simi Rajakhoro rail laisuthani thangnai talo 11ta patimung wngkha. Hasteo kaisa simi se railni track, phatarni railno naharkhe oro belai se biyal kisa wngnani kok. Haiphano se bahai khe omo hai patimung wngwi tong, tangwi kokni phirokmung rwi manliya tang bedekni adongrok. Chikon auli, haiphano kwbang thanglaisu wngwi tongo. Tabuk hai corona jorao railni tang bedekrok teibo kaham khe samung tangna nangthai hwnwi sakha sijajak lukurok. Teibo dati update koktwma manna bagwi subscribe khaidi borokpost.com o.